Xosh kelipsiz, aǵa-ini, joldası. Márt azamat perzent kelip dúnyaǵa, dástúri menen toy basladı aǵası. Márt azamat perzent kelip dúnyaǵa, dástúri menen toy basladı aǵası. Dástúri menen toy basladı aǵası. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa, toy bala. Atalar jolın bersin, máńgi jasa, toy bala. Alıp shıǵıń toy balanı ortaǵa, dayıları házilleser jortaǵa. Alıp shıǵıń toy balanı ortaǵa, dayıları házilleser jortaǵa. Kórimlikke túpálendep qarańlar, toy balamız kirip keler ortaǵa. Kórimlikke túpálendep qarańlar, toy balamız kirip keler ortaǵa. Toy balamız kirip keler ortaǵa. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa, toy bala. Atalar jolın bersin, máńgi jasa, toy bala. Assalawma áleykum, áziz doslar, húrmetli búgingi quwanıshqa, shadiyanaǵa kelip atırǵan qádirli qonaqlar. Búgin elimizde ulıstıń ullı kúni, úlken quwanısh, úlken jaqsı niyet toy. Minekey, kóp bolǵan joq, keshe ǵana aylardıń sultanı, múbárek, qásiyetli Ramazan ayı ótti. Odan aldında, minekey, Nawrız bayramları ótti. Usınday ájayıp kúnlerde, ájayıp sánelerde Ońǵar aǵa menen Záwre apam úlken quwanıshqa bólenip atırıptı. Aqlıq balası Sherzat balamızdıń qolın hadallap, súnnet etip, payǵambarımızǵa úmmet etip, úlken quwanıshqa bólenip atırıptı. Quwanıshları quwanıshlarǵa, toylar toylarǵa ulassın. Sherzat balamız úlken azamat jigit bolsın. Aral qádirdanımızdıń búgingi quwanıshına sherikpiz. Kelip atqan bárshe miymanlarǵa xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz dep, quwanıshqa, toyǵa arnalǵan saz-sáwbetti baslaymız, aǵayinler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Hey! Qutlı bolsın, qosha jigit-haw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlasın árman-tilegi, oylarıńız, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasıptı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Merekege jarasıptı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumlarıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toy dáwranıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toy dáwranıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Shadiyana dáwran súrip, bul zamanda oynap kúlip, ul-qızlarınan aqlıq súyip, jáne bolsın-aw toy dáwranıńız. Aqlıqlardan shawlıq súyip, bola bersin-aw toy dáwranıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. bári menen. Adamgershilik arı menen. Aǵayin-tuwısqan bári menen, jáne bolsın-aw toy-dáwranıńız. Aǵayin-tuwısqan bári menen, bola bersin-aw toy-dáwranıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan jaqsı. Toylar ústinen toylar bolar, aytıp tursın-aw jıraw-baqsı. Toylar ústinen toylar bolar, aytıp tursın-aw jıraw-baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, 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 áhey. Ullı toy, kúnde toy. Qaraqalpaq elimizde bola bersin, bola bersin kúnde toy. Ey, úlken toy. Hey, xızmette, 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 xızmette. Qońsı-qoba, qonaq úyler tayar turar, jas kisiler izzette. Bizler xızmette. Besik toylar bolsın, súnnet toylar bolsın, aydar toylar bolsın tuwǵan jerimde. Kelin toylar bolsın, el qádeler bolsın, yubileyler bolsın tuwǵan jerimde, qaraqalpaq elimde. Toyıńda, toyıńda qurbı-qurdas, dos-yaranlar, qudashalar túser yoshlı oyınǵa. Ey, toyıńda. Hey, toyıńda, toyıńda qurbı-qurdas, dos-yaranlar, qudashalar túser yoshlı oyınǵa. Seniń toyıńda. Quday bergen ulıńdı ul qıldıń búgin. Xalayıqtı jıynap sen toy qıldıń búgin. Hámme alǵıs aytadı bala basına. Jas qosılǵay dep tileydi bala jasına. Quday bergen ulıńdı ul qıldıń búgin. Xalayıqtı jıynap sen toy qıldıń búgin. Hámme alǵıs aytadı bala basına. Jas qosılǵay dep tileydi bala jasına. Hey, súnnet toy, súnnet toy, súnnet toylayıq. Náresteler baxtına kúlip oynayıq. Ey, súnnet toy, súnnet toy, súnnet toylayıq. Usı balanıń baxtına kúlip oynayıq. Ustanıń sen qolınan usladıń búgin. Náresteniń kózin sen jasladıń búgin. Ustanıń sen qolınan usladıń búgin. Náresteniń kózin sen jasladıń búgin. Oynap júrgen balanı tósek tarttırıp, sol balanı jigit qılıp tasladıń búgin. Mine, balalar, búgin Sherzat balamızdıń súnnet toyı eken. Sherzat, oń bolsın, úlken jigit bol, úlken oqıwlarǵa kirgeyseń. Balalar, Sherzatqa oń bolsın aytayıq, qáne. Qaytaqmastan aytıp bereyik. Ózine. Ózine. Balalar, Sherzatbektiń mamasınıń sizlerge búgin podarkası bar eken. Qáne, keliń. Aytıń, dedi. Siz ózińiz beresiz. jası. Márt azamat perzent kelip dúnyaǵa, dástúri menen toy basladı aǵası. Dástúri menen toy basladı aǵası. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa toy bala. Atalar jolın bersin, máńgi jasa toy bala. Alıp shıǵıń toy balanı ortaǵa, dayıları házilleser jortaǵa. Alıp shıǵıń toy balanı ortaǵa, dayıları házilleser jortaǵa. Kórimlikke túpálán dep qarańlar, toy balamız kirip keler ortaǵa. Kórimlikke túpálán dep qarańlar, toy balamız kirip keler ortaǵa. Toy balamız kirip keler ortaǵa. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa toy bala. Atalar jolın bersin, máńgi jasa toy bala. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa toy bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa toy bala. Toy, toy, toy bala, er jetipti zor bala. Toy, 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 toy bala, er jetipti zor bala. Atalar jolın bersin, uzaq jasa toy bala. Atalar jolın bersin, máńgi jasa toy bala. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan map-mazalım. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan map-mazalım. Aynalayın, janım balam, qılıqları erke ǵanam, erkeligi jarasadı saǵan. Jawdıraǵan kózińnen seniń, papa degen sózińnen seniń erkelegen meniń balam. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan map-mazalım. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan map-mazalım. Shiyrin sheker kúlgenleriń, táy-táy basıp júrgenleriń, balam, barlıǵımsań, map-mazalım. Aytqanıńdı qıldırasań sen, búldireseń, kúldireseń sen, ayım, meniń balam. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan map-mazalım. Balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań. Yulduzlar.uzda premyera. Basqalardan parqımız, erkin sahra xalqımız. Bizde dástúr, toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Perzent kelse dúnyaǵa, shashıw toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw toyın ashamız. Qız uzatıp qıyaǵa, el qáde toy beremiz. Ul qondırıp uyaǵa, toyda oynap kúlemiz. Qız uzatıp qıyaǵa, el qáde toy beremiz. Ul qondırıp uyaǵa, toyda oynap kúlemiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Tutıp babalar jolın, aydar toyǵa kelemiz. Sazende, al sazıńdı, yoshlı nama jańlasın. Oynań qáne, doslarım, ayaq-qolıń talmasın. Toylań, áziz doslarım, toy ústine toy bolsın. Perzentlerdiń basına baxıt qusı kelip qonsın. Toylań, áziz doslarım, toy ústine toy bolsın. Perzentlerdiń basına baxıt qusı kelip qonsın. Yulduzlar.uz. Juldızlar siz benen birge. Toylań, áziz doslarım, toy ústine toy bolsın. Perzentlerdiń basına baxıt qusı kelip qonsın. Qız uzatıp qıyaǵa, el qáde toy beremiz. Ul qondırıp uyaǵa, toyda oynap kúlemiz. Ashılǵan gúllerdey erte báhárde, kórkińdi shad áylemey shıqqan sáhárde. Kórdim quwanıshta, kórdim qáhárde, Edil maydanınan-aw izlermen seni. Kórdim quwanıshta, kórdim qáhárde, Edil maydanınan-aw izlermen seni. Ashıqlar tilinde peri emespen, turqımdı shad áylemey qayǵı jemespen. Sánem joqlaǵan-aw ǵárip elinde. Qolında búrkitim izde tazası, qálbi menen aqjayaw eldiń naǵısı. Qurǵajan bolısım, biyik qazısım, biyik qazısım. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Qurǵajan bolısım, biyik qazısım, biyik qazısım. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Qurtuldı degennen qızadı dúnen, atta quwǵa megzep-aw ushadı eken. Shabandoz saqınǵam hár dayım bekkem, hár dayım bekkem. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Shabandoz taqımǵa hár dayım bekkem, hár dayım bekkem. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Qur maydanda gelle taslasa qoshqar, aǵayin jurt kórip, ey, kewilin xoshlar. Hár júrek tórinde shadlıq bar, yosh bar, shadlıq bar, yosh bar. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Hár júrek tórinde shadlıq bar, yosh bar, shadlıq bar, yosh bar. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Bir jerde átkónshek, bir jerde asıq, kewiller bámısal-aw dáryaday tasıp. Jol-jolǵa, qol-qolǵa tiyise tutasıp, tiyise tutasıp. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Jol-jolǵa, qol-qolǵa tiyise tutasıp, tiyise tutasıp. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Mereke qızadı-aw Qaraqalpaqta. Gózzal paytaxt qalası, bul Túrkistan jaǵası. Men bolarman doslarım, qaraqalpaq balası. Gózzal paytaxt qalası, bul Túrkistan. balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni, insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy, toy bası súnnet toy. Tınshıwǵa qálbimdi túsinbes bendem, ishi etim tırnayman hár kúni túnde. Túsinbey kewlimdi. Jalǵızlıq toyların toylap, Májnúnler qol siltep, dostım dep saylap, ústimnen kúlgendey búlbiller sayrar, tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Ústimnen kúlgendey búlbiller sayrar, tek únsiz dártimdi bergen sóz inansań, basqa baxıt soramayman, xalqım. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵanda sen arqalap. Balam áziz, ata-ana miymanım. Saw waqtıńda awırǵannan saǵan kelgen miymandım. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandım. Bilerseń, qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń, al qádirin ayırılǵanda bilerseń, qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń, tuwısqannan ayırılǵanda bilerseń, tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń. Bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń. Balam áziz, ata-ana miymandur. Toylar, toylar bolsın. Bir baxıtlı xalqımız, elimiz Al, oń bolsın, janım. Aslında uzanbadı ma, bashtan ayaq nazar saldı ma, shıqqan hám barıp qaldı ma, men yaqshı kórermiken dep ıshq qılasań, qızǵanasań, sevgiden qanshelik yanalasań, qızǵanasań, ya menge shunshelik ishanasań, ey. Hár máhál erkelep ayım desem, ruzǵarım hám úyim, jayım desem, kewlińdi bilmek ushın ataylap, yalǵandan bar bitta xatayım desem, rashk qılasań, qızǵanasań. Saqlap qılmaysań, ey, rashk qılasań, qızǵanasań, sevgiden qanshelik yanalasań, shunshelik ishanasań, ey. Istagim yo'limga bul intizor, ishqing hám sevgida quvvati bor. Istagim yo'limga bul intizor, qalasań, rastın ayt, ash qalasań ba, qız qalasań ba? Sevgenim, shárege alasań ba, ash qalasań ba, ózi qız qalasań ba? Ya máńgi shúnshelik ishanasań ba? Ya máńgi shúnshelik ishanasań ba? Ataylap kesh keldim búgin. Yarım meni aylaǵan ǵárip, kóylek kiyip ótti jım-jıma. Úyge barıp keldi ózgerip, yaman qurtım, yaman qurtıma. Yarım meni aylaǵan ǵárip, kóylek kiyip ótti jım-jıma. Úyge barıp keldi ózgerip, yaman qurtım, yaman qurtıma. Yarım desem erkelep súyip, quwanardı baxtıdan toyıp. Janım desem erkelep súyip, quwanardı baxtıdan toyıp. Endi otar qabaǵın úyip, yaman qurtım, yaman qurtıma. Endi otar qabaǵın úyip, yaman qurtım, yaman qurtıma. Yarım meni ayla Bilmey qaldım házil me rastı, o sháshlerdi kózlerim astı. Bilmey qaldım házil me rastı, o sháshlerdi kózlerim astı. Batırdı hám ǵılǵıla bastı, ey, yaman qurtım, yaman qurtıma. Ráhimdi hám ǵılǵıla bastı, ey, yaman qurtım, yaman qurtıma. Báhár edi, gúl edi saylar, sennen xabarım joq, ótipti aylar. Kewliń sezgir. Jáne de usı kelip atqan barlıq miymanlarǵa xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz deymiz. Jaqsı qosıqlardan, saz sáwbetlerden jáne de dawam ettiremiz. Toylar toylarǵa ulassın. Oń bolsın al. Yaqshı, mine, usı jerde tuwısqanlar kelip atırıptı. Ońǵar aǵanıń qarındasları, Tazagúl ájapası, ájapamız, minekey, qarındası boladı, minekey. Muhabbat kelip qutlıqlap atırıptı tuwısqanlardıń atınan. Jaqsı qosıqlar, saz sáwbetlerdi sol qarındaslardıń húrmetine dawam ettirejaqpız. Toylar toylarǵa ulassın, kelip atqan bárshe miymanlarǵa xosh kelipsizler deymiz. Salamat bolıń, Tazagúl, Muhabbat qarındasları Ońǵar aǵanıń. Ey! Qaslarıń sırlıdım, qaslarıń, súmbúl shashıń ámirim, jaslarım. Kózleriń jarmalar, júzleriń sharay, qarap-qarap kúydirip otqa saldı. Qaslarıń sırlıdım, qaslarıń, súmbúl shashıń ámirim, jarasqanım. Kózleriń jarmalar, júzleriń sharay, qarap-qarap kúydirip otqa saldı. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azaplı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azaplı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Azap berse jaǵadı azaplarıńda, jaǵadı hátte qıyın sınaqlarıńda. Men órtenip ketpeyin pıraqlarıńda, qarap-qarap kúydirip otqa saldı. Azap berse jaǵadı azaplarıńda, jaǵadı hátte qıyın sınaqlarıńda. Men órtenip ketpeyin pıraqlarıńda, qarap-qarap kúydirip otqa saldı. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Sen maǵan kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, kúlip qaradıń. Azabı janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Raxmet. Minekey, Sherzat balamızdıń dayıları, yaǵnıy mine Ońǵar aǵanıń, Záwre apanıń quda-qudaǵayları kelip atırıptı. Qudasha qızlar kelip atırıptı. Xosh kelipsizler deymiz barlıǵına. Jaqsı saz-sáwbetlerdi usı kelip atqan miymanlarǵa, quda-qudaǵaylarǵa arnaymız. Sherzatbek balamızdıń dayıları. Hey! Seni jaqsı kórgenim ushın, ey, aq jamǵırım, bolıp sáwirdim, shólin basıp saǵan shóldim. Qaǵazıńa aylandı kólim, seni jaqsı kórgenim ushın. Tájim etip baǵlarda gúller, sırlas bolıp juldızlı túnler, baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırım, bolıp sáwirdim, shólin basıp saǵan shóldim. Aǵıwına aylandı kólim, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırım, bolıp sáwirdim, shólin basıp saǵan shóldim. Aǵıwına aylandı kólim, seni jaqsı kórgenim ushın. Dúnyalar jalǵanshı emes, sezimlerim aldamshı emes. Baxtım ushın basladım gúres, seni jaqsı kórgenim ushın. Seni jaqsı kórgenim ushın, ey, aq jamǵırım, bolıp sáwirdim, shólin basıp saǵan shóldim. Aǵıwına aylandım kólim, seni jaqsı kórgenim ushın, ey, aq jamǵırım, bolıp sáwirdim, shólin basıp saǵan shóldim. Aǵıwına aylandım kólim. Seni kórmegenli tórt máwsim ótti, báhár qıs kelip jetti. Muhabbat ıshqında bir jasaw etti. Qaydasań, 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 dilbar? Muhabbat ıshqında bir jasaw etti. Qaydasań, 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 dilbar? Qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Qara kóz nigarım, qaydasań, dilbar? Hey, qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Shiyrin sóz nigarım, qaydasań, dilbar? Qayda qara kózim, jaǵımlı nazım? Qayda sıńǵırladıń muhabbat sazım? Kewlim rawshanı, báhárim, jazım. Qaydasań, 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 dilbar? Kewlim rawshanı, báhárim, jazım. Qaydasań, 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 dilbar? Qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Qara kóz nigarım, qaydasań, dilbar? Hey, qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Shiyrin sóz nigarım, qaydasań, dilbar? Qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Qara kóz nigarım, qaydasań, dilbar? Hey, qaydasań, qaydasań, qaydasań sen, dilbar? Shiyrin sóz nigarım, qaydasań, dilbar? Way, raxmet. Jáne de kelip atqan qonaqlar, aǵayinler, qońsı-qoba, dos-yaranlar, Qádimgi úskeneler, minekey, qońsı apalar, ájepe, jeńgeyler kelip alıptı. Olarǵa da raxmet, minekey, qımbatlı waqıtların bólip, usı, minekey, Qońırat aǵanıń, Sáwir apanıń, Araldıń, Elmiranıń quwanıshın bólisiwge kelip atır barlıǵı. Xosh kelipsizler, toylar múbárek bolsın, búgingi toy hámmege juǵıslı bolsın. Qádem basar jer háli, hámmesinde súyedi. Eziw tartıp erkelep, qıynap atqan bári. Aytıń shıǵar sádegi, qaraqalpaq er elim, jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Aytsam shıǵıs dáregin, qaraqalpaq er elim, jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Páriy, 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 páriyler, bir-birinen gózzal páriyler. Jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Páriy, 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 páriyler, bir-birinen gózzal páriyler. Jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Ózim júzik qasıma, gáwhar marjan tasıma. Júregim otqa jaqqan páriyler. Aytsam shıǵıs dáregin, qaraqalpaq er elim, jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Aytsam shıǵıs dáregin, qaraqalpaq er elim, jigitlerdiń júregin. Páriy, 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 páriyler, bir-birinen gózzal páriyler. Jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Páriy, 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 páriyler, bir-birinen gózzal páriyler. Jigitlerdiń júregin otqa jaqqan páriyler. Raxmet. Mine, Shortanbashı tuwısqanlar hám kelip atırıptı, qıpshaqlar, mine, hámmesi kelip jaqsı tileklerin bildirip atırıptı. Kelinler hám kelip atır, minekey, qıpshaqtıń kelinleri. Sol ushın bárshe tuwısqanlardıń atınan qutlıqlaymız. Tuwısqanlarǵa raxmet. Bárekella. Jaqsı qosıqlardı, saz-sáwbetlerdi jalǵastırajaqpız. Mına qosıqtan tınbay ayta bereyik desek, mına biy aǵam, Nuraddin aǵamnan qısınıp turǵan. Mına qonaqlardı jayǵastıra almay atır ma dep. Endi aytpay tura bereyik desek, Elmiradan hám qısınıp turmız, Parsha apa. Dawısı endi máhállege esitilmese, bir tiyin bermeymen dep aytıp qoyıptı Elmira. Sonıń ushın tınbay jiberip turmız dese. Awa, awa, bárekella. Qıpshaqlardıń atınan aytajaqpız, minekey, Shortanbashı tuwısqanlar, qıpshaqlar keldi. Solardıń húrmetine bir yaqshı qosıqlardan dawam ettiremiz. Marhamat, qánekey. Awıl jaqqa quslar kelipti, jap-salmada muzlar eripti. Suw almaǵan qızlar kelipti. Jınım, ańsında sen júrseń be? Hey, Toyǵa qızlar kelipti, janım ańsında sen joqsań, balam. Awıldıń túnleri uzın, jeńgeylerdiń tilleri uzın. Kózi quymash biykesh qızım, janım ańsında sen joqsań, balam. Hey, kózi quymas hesh biykesh qızım, janım ańsında sen joqsań, balam. Sol bir qızdı kimler alıptı, barmaǵına júzik salıptı. Kóp qızlar boy jetip qalıptı, janım ańsında sen joqsań, balam. Hey, kóp qızlar boy jetip qalıptı, janım arasında sen joqsań, balam. Awıl jaqqa quslar kelipti, jap-salmada muzlar eripti. Suw almaǵa qızlar kelipti, janım arasında sen joqsań, balam. Hey, suw almaǵa qızlar kelipti, janım arasında sen joqsań, balam. Arasında sen joqsań, balam. Qaral. Aq kóylekli qonaqlarımız, aq kóylekli. Opa, Gollivodta bar, odan keyin barǵan. Úyine barıp atpan. Ashıp keldiń be? Qızlardı ashıp. Kim, kim keldi? Jıynalıp alayıq, bir súwretke túsip. Keliń. Qáne, qáne, súwretke. Qaraymız, bir, eki, úsh. Qalay jumıslar? Oń bola bersin. Ótetin adam. Órebermey aparıp qoysań da, yaǵnıy. Sol ǵoy, jiberemiz ǵoy. Kódeyin birew, túsirgen birew boladı. Házir ishpeymen dep bolǵan, qoyıp ketemen. Erine tiyip, basına jep iship ketti. Nervin tırnap tur, aytasań oǵan. Ol yaǵı, anaw, bále emes. Ketip qaldım ǵoy. Keshirdim. Saylap alǵan ǵoy seni. Qatar ma, Esbay aǵa? Jaslar, bez ses demey, mektepke úy qoyıp, mektepke barıń, bereket. Ya? Jaqsı, bunda bes adam akusherka da bar. Altı jumıs maqsımda. Sen qudaǵay kimge bar? Qanbayǵa bar. Ayzada men. Qayta shıqqanı zor. Gúlánke jiberemiz á, túskende. Awılına. Altın jay emes pe? Tak, 5000 bolǵanda ma? 50 000, mısalı, 10 kúnde 50 000 boladı. 10 kúnde de. Anaw 50 000, 100 000, 150 000. Raxmet. Sonda da ne? 30 000, 40 000 metr alıp oylap aytqanda. Bul jaqsı. Sóytip jaqsılap túsirińizler. Oń bola ǵoy. Balam, qutlı bolsın. Toyǵa keldim. Al, oń bolsın. Mine bir jastan tutıp otırman, aǵa. Eki jasta ǵoy. Ákesi. 10 kúndey bolıp qaldı. Jaqsı awa. Awa, awa. Bir maydan. Mınalar batutta oynaymız dep kelip edi. Sóytip-aq, pıshaqlar jaqsılap túsiriń ba? Asan! Jaqsı ba? Qız tawıp júr tez-tez. Tawıp ta kelip shıǵar. Qasha beremen? Qasha beremen? Может, медсестраńız tawıp pa? Quda ókpeleydi ǵoy. Shúkir, aman-esen. Al, oń bola bersin. Al, oń bola bersin. Awa, áwmin. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Ay, quda bolıp kúyew ǵoy. Aman turıpsız ba, balalar saw ma, densawlıqlar jaqsı ma? Al, oń bolsın. Qalay, eplep atsań ba? Awırıp qalmay atırsań ba? Boldı, boldı, awırma. Ay, boladı. Bereyin be? Bereyin be? Sultan. Ana, jiberemiz ǵoy endi. Boldı, ya, házir alaman. Jaqsı otırsızlar ma? Salamat ma? Mınaw biziń bala. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Mınaw qatın meniń. Ózleri awa. Jaqsı, oń bolsın. Mınaw Ońǵardıń qızı boladı. Qalay, tata, jaqsısań ba? Murındıq balası, qızı menen. Mınaw meniń murındıq qızım Aral, murındıq balası. Men balası. Mine, ajaǵam bar eken, ajaǵam. Mınaw ajaǵam, papam murındıq balası boladı. Mınaw ashpam. Mine, murındıqlar eken ǵoy. Qalay, jaqsı otırsızlar ma? Shúkir, jaqsı. Bar, bar, mınday. Al, ash. Ońǵardıń murındıq balasısań ba? Awa. Qayerdeseń óziń? Mine, berip atırǵan Ońǵardıń toyı toyǵa ulassın. Áwmin. Balalarımız úlken jigit bolsın. Toyı toyǵa ulasıp, balaları baxıtlı bolıp, ónip-óskey, amanlıq bolǵay. Kelsek, mınan jaqsı edi, toylarǵa barıp keleyik, amanlıqqa barıp. Ay, raxmet. Raxmet, aǵa. Ne ǵo? Al, minekey, búgin úlken toy bolıp atır. Qudayım, sol toylar toylarǵa ulasqay, balalarımız baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, ónip-óskey. Ay, raxmet. Bul jatqarıp atqan balamız, Qudayım, amanlıqta, jaqsı kúnlerde úlken toy bolıp atır, sol toylar toylarǵa ulasqay. Ne qıl deymiz, balaları baxıtlı bolǵay, eline, elewine, xalqına, xalıqına úlken jigitler bolǵay. Bárin toylarıńız toylarǵa ulasqay, balalarım, sizler hám baxıtlı bolıp, ónip-ósip, uzın toylarǵa jetiskeysiz. Ay, raxmet. Qudayım, Alla bir tilek aytıp otır ǵoy, Qudayım, sol tileklerdiń bári qabıl bolǵay. Ne qıl deymiz, búgin toy berip atır, toylarıńız toylarǵa ulasıp, balalarıńız baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, ónip-óskey. Usı jigittiń azamat bolıp jetisiwine, elge qalawlı, xalıqqa qalawlı, abıraylı jigitlerdiń birewi bolıp jetiskey. Ay, raxmet. Qudayım, usı úlken, mında aldımızda aqsaqal. Aytjannıń balasıman dediń be? Aytjannıń balasıman. Awıldan shıǵıp ketkenge 10 jıldan ótip ketti. Rayondaman, rayondaman. Qayaqta, rayondasań ba? Al, minekey. Búgin mınaw aǵalıq, atalıq wazıypańdı atap, ne qılıp, mına balanıń musılman etip otırǵan ekenseń, balam. Qudayım, toylar oń bolsın, úlken jigit bolsın, bir aldıńızda aman bolıp, bir usı balanıń erteń papka toylarında, úylengen toylarında, oqıw pitkergen toylarında otıra bereyik, balam. Usınıń aldımızda, áytewir, sizlerdiń aldıńızda mına dayım menen kishem aman bolǵay, solardıń aldında sizler aman bolǵay, sizlerdiń aldıńızda balalarıńız aman bolǵay. Amanlıqta, jaqsı kúnlerde, mına toylarda kórise bereyik, al oń bolsın, balam, jáne bir márte toylarıń. Al, yaqshı, ne deymiz, mine, kúni menen jaqsı tilekler aytılıp atır, bári qabıl bolsın. Mına toylarıńız oń bolsın, mına musırman qılıp atırǵan úlken jigit bolsın. Áne, usınday toylarǵa jetkersin. Biziń mına kelin aytsın. Al, yaqshı, mine, kúni menen bárshe seveshimiz, usınday bala ǵoy dep, sol úlken jigit bolsın, ózine ónip óssin. Sol sizlerdiń berip atqan toylarıńız oń bolsın. Atalıq, analıq wazıypańızdı atqarıp atqan ekensiz, Qudayım. Raxmet. Jańa aǵalardıń. Raxmet. Raxmet. Ókpelemeytin shıǵar. Tilegiń joq pa bizlerge? Aralǵa berip atır, Aralǵa. Yaqshı, Aralǵa ayta ǵoy. Tilegiń úyińe barıp aytadı. Quda qálese. Al, yaqshı, raxmet, sizler kórip atırsız. Toyǵa úyge. Sol tolı bolsın. Toylap barayıq. Áwmin. Raxmet. Áwmin. Raxmet, balam. Quday musılman jigit bolǵay, balam. Qızıq bolmasa da ayta qoysın endi kewlindegi. Ishedi, ishedi. Klasımnıń qızı ǵoy. Áwmiyin, áwmiyin. Menen jaqsı tileklerdi sol házir keledi. Etip aytıp atırıptı, Qudayım bári qabıl bolsın. Mına súnnet toy ma? Mına balalarım Qudayım mine musılman bolıp atırǵan eken, barlıq waqıtta ózine ata-anasına miyirmanlı bolıp, Qudayım jaqsı niyetlerine jetsin, úlken oqıwlarına kirsin. Hámmeniń kelesek shańıraǵınan jaqsı niyet toylarǵa keleyik te. Yaqshı, kúnine jaqsı tilek aytıldı. Qabıl oń bolsın. Musılman bolǵan, úlken jigit, azamat bolsın. Erteń úlken oqıwǵa túsip, úylengen toylarına otırayıq, sóytip. Bir tabaq bar dep atır edi ǵoy. Óziń qalaysań? Dilmana qalay? Aman-esen. Al, oń bola bersin. Oń bolsın, ózińizge de úlken. Mine, keshigip júrseń ǵoy sen. Keshe qalaysań? Áwmiyin, ózińe de oń bolsın. Saw júrseń, balalar, qızlar aman ba? Qalay? Shúkir, qalay? Jaqsısızlar ma? Jáne bir-ekewin aytıp. Qalay, jaqsı ba? Xosh, awa. Shúkir, jaqsı. Qızıp atsań ba? Awa, awa, shúkir. Oń bola bersin. Jumıstasız ba, shpa? Ayta ǵoy, jaza ǵoy. Al, minekey, Qudayım bári qabıl bolsın. Minekey, ulıńızdı hadallap atırǵan ekensiz, Qudayım úlken azamat bolsın, xalqımızǵa bir belgili. Usınıń bir jaqsı kúnlerinde otıra bergenbiz. Hámmeńizge de densawlıq, jumıslarıńızda tabıs. Mına kútip atırǵan jerge de raxmet. Bárqulla toyǵa keleyik kelse. Kiyatır, 2050 kiyatır. Kiyatır, kiyatır. Bárińiz kórgenshe, ya, qalaysızlar? Jaqsımısızlar ma? Men уже Ayzadan kórmeppen ǵoy men. Assalawma áleykum. Men murındıq balasıman. Assalawma áleykum. Kórgen shıǵarmız da, aman da bilmeymiz. Sen kórip pe? Al, meni kórdiń ǵoy, sonı kórdim ba? Al, Izzet aǵa berip atırǵan toylar toylarǵa ulasıp, balamız bir baxıtlı, tatılı jurt bolsın, usı toy ústine toylar bola bersin. Mınadaǵın quyıp alayın, al. Mine, qudamız aqlıǵın súnnetletip toy berip atır eken, usı balamız bir baxıtlı, taxtlı jigit bolsın, toylar toylarǵa ulassın, usı balamız bir úbirli-shúbirli bolsın, keynine úkeleri, sińlileri erip kete bersin, usı xalıqqa qalalı, elge elewli azamatlar bolıp, ata-anaların ardaqlaytuǵın jigitler bolıp jetilsin. Usı dasturxanıńız tolı bolsın, usı úyge de Qudayım usı toylar bolsın, usınday kúnlerge jetkersin, dasturxanı tolı bolsın, ırısqı-nesibesi mol bolsın, tapqanları bereketli bolsın, hámmeńizdi usınday kúnlerge jetkersin, toy ústine toylar bola bersin. Minekey, el-xalıq jıynap, sol balamızdı musılman qılıp atır eken, balamız baxıtlı bolsın, ózlerinen oynap óssin, keleshekte bir elge belgili perzent bolsın, ata-analarına miyrimli bolsın. Sol dasturxan dógereginde otırǵan shańaraqqa da jaqsı quwanıshlı kúnler kelsin, sol shańaraqta toy bolsın, awızbirshilik bolsın, sol mına dasturxan dógereginde otırǵan bir aǵayin-tuwısqannıń shańaraǵına kelsek hám usınday jaqsı kúnlerge barayıq. Dasturxanımız tolı, suwımız mol bolsın. Shań menen qudaǵaylar jaqsı tilekler aytıp atır, soǵan qosılamız. Qudayım mına musırman bolıp atqan balamızdıń jaqsı úlken jigit bolǵay, ata-anasına miyrimli bolǵay. Barsaq gezde usınday aǵayin-tuwısqanlar jıynalıp, usınday jaqsı kúnlerde otıra bergeymiz. Raxmet. Mine, jaqsı tilekler aytılıp atır. Sol qudamızdıń berip atqan toyları toylarǵa ulassın. Balamız baxıtlı insan bolsın. Xızmetleri buyırsın ata-enesine. Ne qılaymız? Hámme waqıt jaqsı niyet toylarına keleyik. Sol aǵayinler, sizlerge hám jaqsı niyet toylarıńız bolsın. Boldı ma? Yaqshı, qonaqlar. Kelgenińizge raxmet. Endi qaytıp, aman densawlıq bolsın, toylarıńız oń bolsın. Usınday toylar bola bersin. Boladı. Toylarıńız, awqatlarıńız kóp. Kim aytadı? Bir mashina, eki mashina. Kúnine salınbas, neshe márte salınasıń? Qalaysań? Gaz ishedi dep edik, gaz ishedi dep. Qonaqlarıńız kelip boldı ma? Awa, awa. Boladı. Qudaǵaylar jaqsı otır ma? Qalaysań, otırsızlar ma? Oń bolsın toylarıńız. Hámmege bolsın. Gileń araq ishpeytuǵın ǵoy. Anaw ájaǵamız. Jaqsı otırsız ba? Araq sharshamaydı. Murındıq qızım edi, seni murındıq apańız ba edi? Yaq, murındıq. Murındıq balası. Murındıq ájaǵası. Zaman qushaqlasıp otırıptı ǵoy házir bul. Boladı. Qosıq ayta ǵoy. Ashpa, aytıń, ashpa. Ashpa, suwıńız bar ma? Minekey, mına búgin toyǵa kelip atır ekenbiz, mına Záwre sińlimiz aqlıǵın jatqarıp, musırman jigit qılıp atır eken, mine, Aral balamız kelin menen. Ilayım, oń bola bersin, toylarıńız toylarǵa ulassın. Hámiyshe usınday jaqsı niyet toylarda qatnasıw nesip etsin. Náhán baxıtlı, taxtlı jigit bolsın. Sol qızıqların kóriw nesip etip júre bergeymiz, aǵayin. Amanlıq bolsın. Bardı, ayt. Toy baslap atqan ekensiz, oń bolsın. Balalar úlken jigit bolsın. Háp toylarında otırǵaymız. Úlken jigit bolsın, oqıwǵa kirgen nelerinde, Qudayım, aǵayin-tuwǵan menen birge otırǵaymız, dasturxanımız tolı bolǵay, nanımız kóp bolǵay. Hámmeniń úyine toy dep barayıq. Toyǵa toy ulassın, úlken jigit bolsın. Yaqshı, mine, kúni menen mına aqıllı jaqsı tilek aytıw. Mına ońǵa dostımız Záwre aqlıǵın jatqarıp atqan eken, oń bolsın toylarıńız, úlken jigit bolsın. Hámmeniń úyine barsaq, jaqsı niyetke toyǵa barayıq. Hámmeniń jaqsı niyetke jetkersin. Sonıń ushın alıp qoydım. Aral taslap ketip baratır pa dep qorqıp kettim ǵoy. Qalaysań? Yaq, yaq, yaq. Basıń alıp óziń aytpasań, biz ayta almaymız siziń aldıńızda. Biz házir waz aytamız. Waz ayta qoyıń. Mine, Aral jora oń bolsın. Balańdı musılman qılıp atırǵan toyıńız úlken jigit bolsın. El-xalqımızǵa bir jaqsı xızmet etetin azamat bolsın. Ne deymiz, kimniń úyine barsaq ta, jaqsı niyet toylarǵa barayıq. Hámmemiz de jaqsı kúnge jetkersin. Oynap kúlip, Qızlar aytıp jiber, birewimiz bir qız aytıp jibere ǵoy. Qara. Viktor, sen aytıp jiberseń, sırttan keldiń ǵoy sen. Ayt, ayta ber. Qara, qara. Neń bar ǵoy, diplomıń bar ǵoy. Qızlar, qara, qara. Viktor, sen diplomıń bar ǵoy. Al, minekey. Mınaw joramız balasın súnnet qılıp, musırman qılıp, úlken toy berip atqan eken. Al, oń bolsın hámmeńizge. Usı balanıń bir úylengen toylarında xızmet ete bereyik. Sóytip otırıw, awızbirshiligimiz buzılmasın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda jaqsı kún kóp bola bergey. Ne deymiz? Qarabaqta júrip bereyik. Petka qayda, Petka? Настрой. Barlıq ayt. Aral jora, ulıńdı hadallap, ulıńdı súnnet qılıp atsań, oń bolsın. Shańaraǵıńda bárqulla toy-tamasha bolıp tursın. Atanıń aldında, ata-ananıń aldında aman bolsın. Hámmemizdi jaqsı kúnge jetkizsin Qudayım. Ámin. Qaltası máńgi bolsın al. Boladı. Sırttan keldim ǵoy men. Amanlıq bolǵay, densawlıq bolǵay. Mine, Aral. Mine, oń bolsın. Ne deymiz, tilekler aytılıp atır, tilekler qabıl bolǵay. Jaqsı tilekler. Mine, Petka, sen úyinde toy bolǵay. Mine, hámmeniń úyinde toy bolǵay. Oń bolsın hámmege. Ákel. Ana, bala-shaǵadan birew ayta qoysın. Usı ayta qoy birew. Ayta qoy birew. Sadıq bolsın, ayta qoy. Aw, aytsam, ózi aytıp qoymay atır ǵoy. Ayt, ayt, ayt. Neyse, búgin mına Aral menen Úmira ata-analıq parızın orınlap, ulıńızdıń qolın hadallap atqan eken, oń bolsın. Ne deymiz, usı azamat balalarıńızdıń Qudayım sol oqıwǵa kirgen, mektep pitkergen, úylengen kúnlerinde usı qurbı-qurdas penen gúwası bolıp júre bereyik. Elimiz tınısh bolsın, mına toylar toyǵa ulasıp, qatnasıq máńgi bolsın. Sol bir el basqarǵanday hákim bolsın, prezident bolsın balańa. Sol júre ǵoy. Bilmeymiz ǵoy, ne deytuǵınımızdı. Ayt. Shay. Ámin, ámin. Al, hámme oń bolsın. Ayt, ayt. Kewliń ayt. Ornına. Ne deymiz, Aral, azamat jigit bolsın. Hámme tileklerge qosılamız, aytıp Raxmet, raxmet. Ya, Murat, sen hám aytsa, qatınıń ornına. Dep qaytarıp jiberiwim kerek pe? Tek ayta qoysın meniń ornıma. Desem ne? Aral, Úlmira, toylarıńız oń bolsın. Jigitimiz úlken jigit bolsın. Qollarıńız hadallap, bir ata aldına parızıńızdı ne qılıp atırsızlar? Ózlerińizge oń bolsın. Jigitimiz úlken azamat bolıp, elimizge, xalqımızǵa bir belgili adam bolıp jetilise bersin. Úlken bolsın, miyrimli bolsın. Ne deymiz basqa? Hámmeniń shańaraǵında usınday toylar kóp bolsın, hámmege usınday toylar juǵıslı bolsın. Sonıń ushın al. Káramattan ótkersin. Raxmet. Ózlerińiz sıylap keldińiz. Usınday toyǵa baylanıslı bizge. Sol toy bolsın. Amanlıq bolsın. Suwıńız kóp bolsın. Yaqshı, mine, bizlerdi sıylap kelip atqan ekensiz. Kelgenińiz ushın raxmet. Áwmin. Mına dasturxanımız tolı bolsın, awızbirshiligimiz bekkem bolsın. Bárqulla toyda kórisip júre bergeymiz. Densawlıǵıńız bekkem bolsın. Oynap kúlip júrgeymiz. Raxmet. Aytqanıńız kelsin, alıp qoyaman, qaldırmay. Raxmet. Qashqadáryadan keldim desem ba? Keshe keldim. Qashqadáryadan alındı ana. Kelgen qız. Qashqadáryadan kelgen. Ana, kimniń berip atqanın. Yaqshı, raxmet, toylarǵa barıń. Túsir, túsir. Men balam menen túseyik, túsir. Súwretke túsirip jiberiń. Toy. Endi toy degen hár toy dep aytıladı ǵoy. Musılman bolǵanına, háji bolǵanına oń bolsın, aqlıq balalarına, balasına. Quda-qudaǵay. Menen ne bolsa. Ya siz turıń, turıń mına jerde, hesh nárse qılmaydı balalar. Qudaǵaylar tost aytıp atırıptı. Apajanım. Quda-qudaǵaylar bári ráhátin kóriń, ata-anası ráhátin kórsin, aldında aman bolıńlar. Aqlıq, shawlıq kórgeysizler. Mına sóylep otırǵanlardıń hámmesi jetkey sonday aqlıqqa, shawlıqqa, uzaq jas bergey, nesibesi menen bergey. Áwmin. Desek, hár waqıt quwanıshta kúle bereyik. Áwmin. Hámmemizdiń toylarında júreyik. Áwmin. Al, yaqshı, Sáwle, Elmira. Jańa da tilek ayttıq ǵoy, tilektiń bári bir tilek ǵoy. Atalıq, analıq parızıńızdan qutıl, mına balamızdı musılman etip atır ekensiz. Onnan toy berip atır ekensiz, toylarımız toyǵa ulassın. Usı balamız úlken azamat bolıp jetilsin. Usı balamızdıń oqıwǵa barǵan, papka toylarına keleyik, oqıw pitirgen diplom toylarına keleyik. Solardıń aldında kempir-ǵarrıń menen, kúyew bala menen aman bol, balam. Awa. Usı otırǵan aǵayin-tuwǵanlardıń úylerine de usınday jaqsı niyet toyǵa barayıq. Toy bolsın, balamız úlken jigit bolsın, dasturxanlarıń mudamı toyǵa jayılsın. Bola ma, Seytok, aytqanım? Qudaǵay, Mira, mine, balańızdı súnnet ettirip, musılman ettirip, áytewir, dasturxan jayıp toy berip atırǵan toylarıń oń bolsın. Mına sebepshi bolǵan balamız bir úlken azamat bolsın. Usınıń pápki toylarında, diplom toylarında otırıw hámmege nesip etsin. Dasturxanıńız jaqsı niyetli toylarǵa jayılsın. Aldılarında ata-anańız aman bolsın. Hámmeni usınday kúnge jetkergen. Tek toylarda kóreyik. Yaqshı, Araldıń semyasına sol Kúlmenniń aǵa-inisi óziniń kewlinen shıqqan jaqsı tileklerin aytıp atqan, sonıń bári qabıl shıǵar. Sol balań bir úlken jigit bolıp jetissin. Sol erteńgi pápki shashıwlarında da otıra bergeymiz. Usılay etip atqan ekenseń, oń bolsın. Mına jayǵan dasturxan bar waqıtta jaqsı niyetlerge jayılsın. Ósip atqan ul-qızlarıń rátin sol kúyew bala menen birge kór. Mına alısta atań menen eneń aman bolsın, densawlıqları mıqlı bolsın. Usı úyge kelsek, bar waqıtta jaqsı niyetlerge toylarǵa kelemiz. Taǵı bir márte balań úlken bir katta bir jigit bolıp jetissin. Al, Marat. Búgingi toylar, mına Sherzat balamız úlken jigit bolıp, densawlıqları bekkem bolsın, aldımızda aman bolsın. Ámin. Usı shańaraqqa kelsek, bárha toy dep keleyik. Ámin. Raxmet. Araldıń, Elmiranıń jan qońsısı, usı mına bólelerdi kúni menen kútip, qızdırıp atqan Mark joramızǵa óz aldına raxmet. Marktıń kelinshegine de raxmet óz aldına. Bir jaqsı, мощный, shoq qosıq bolsın dep iltimas etip atırıptı Markus. Qosıq noqat.like inam etedi. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, Almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman? Birinshi. Jáne de qońsı jigitlerdiń atınan qutlıqlaymız. Aybek penen Jiyentaydıń atınan qutlıqlaymız. Mine, xızmette bolıp atırıptı. Jaqsı muzıkalardan dawam ettiremiz. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nastanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nastanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, tulparım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasta júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasta júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Dawam ettiremiz, jáne de bólelerge arnaymız. Elmiranıń bólelerine raxmet, toydı qızdırıp atır, ánekey, jaqsı muzıkalardı tatıw bólelerge arnaymız. Ey! 90-jıllardıń aqsaqalları ushın Ájiniyaz Qoylarbergenov jáne bir qosıq dawam etedi. Jáne bir qosıq dawam etedi. Are you sure? Qollarıńnan ishken shayım qara boldı. Seni oylap mına júrek jara boldı. Sennen basqa qızlar joq pa bul ómirde? Úydegiler sonı oylap tamam boldı. Ey, qollarıńnan ishken shayım qara boldı. Seni oylap mına júrek jara boldı. Sennen basqa qızlar kóp qoy bul ómirde. Úydegiler sonı oylap tamam boldı. Sendey qızdı jazǵan meniń mańlayıma. Jaslıǵıńda kim túkirgen tańlayıńa? Qalıń malǵa 50 million pul sorattım. Úydegiler qaramay ma jaǵdayıma? Júrek, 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 sen ǵoy maqtanıshım. Anam meni tuwǵan eken azap ushın. Aqır janım, seni jaqsı kóremen ǵoy. Shay demleytin kelin kerek apam ushın. Ay, raxmet. Mına Elmira bólelerin ıntıqtıra bermey-aq qoyayıq, úsh kúnin ayta qoyayıq. Kim aladı, kim aladı shebeleni? Ala almaysań, ala almaysań shebeleni. Kim aladı? Shegeni kim aladı, Shegenaliya? Ala almaysań, ala almaysań, Shegenaliya. Batır bolsań, Shegenani alıp keterseń. Shatır bolsań, Shegenani tashlap keterseń. Batır bolsań, Shegenani alıp keterseń. Shatır bolsań, Shegenani tashlap keterseń. Ay, raxmet. Jambul bólese bir shapalaq qaǵıp qoyıń, doslar. Jambul bólese, raxmet. Kúni menen sol sizdi kútip turıp edi Jambul. Qoy, mına alatın bólemiz bar, shógeni alatın dep. Raxmet. Sol bólelerdiń húrmetine jáne de usınday jaqsı muzıkalardan, saz-sáwbetlerden dawam ettiremiz. Marhamat, qánekey. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jabıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Kóp kúttim-ay, óttim men, mahabbatqa kúttirgen. Bilmedim ne utıldım, bilmedim ne uttım men. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da. Men taǵı da kep turman júregimniń aldına. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Jektediń-ay, jektediń, kóp sınayın dep ediń, baǵalayın dep edim, sen baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da. Men taǵı da kep turman júregimniń aldına. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash, ash. Raxmet. Endi Elmiranıń bárshe dayıları quwanıp atır, jiyen qızdıń toyında, minekey. Elmiranıń dayıların tıńlaymız. Odan keyin Araldıń ájapası, Biybiraba ájapası kók júgilige tayarlanıp kelgen eken bular. Kók júgilige bir oynayıq deydi inimniń toyında. Bárekella, marhamat, qánekey. Hey! Elmiranıń bárshe dayıları yoshańız, qáne. Biybiraba ájapası Araldıń. Ha! Kim aladı, kim aladı shegenani? Ala almaysań, ala almaysań shegenani. Batır bolsa shegenani alıp keter. Menen Ayzada qudaǵaydıń atınan qutlıqlaymız. Bárekella. Bir qazaqshası bolsa, ótinish etip ketti Ayzada apa. Bir jaqsısına, shoǵına Shadmurat quda, Ayzada qudaǵaydıń húrmetine jaqsı qazaqshasınan jalǵastıramız. Ey! Assa! Jawtańdaǵı Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baradı-ay. Átteń, súygen júrekten obal-ay, obal-ay, obal-ay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baradı-ay, átteń, súygen júrekten obal-ay, obal-ay, obal-ay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Vay, raxmet, raxmet. Mına Maksbay menen mına qızǵa raxmet. Oy, ekewi degen jarıspaqqa oynadı. Maksbay endi bılay-bılay jan-jaǵıńa qarańqırap tura ber, Miywa da jaman kózi menen qarap tur. Raxmet. Dawam ettiremiz. Endi usı jerde Araldıń aǵası, minekey, hám aǵası, hám qońsısı Bahadır aǵa, minekey, qutlıqlap atırıptı Bahadır aǵanıń húrmetine. Jan qońsısı, minekey, Maksbay joramız, Miywagúl qurdasımız, dosımızdıń húrmetine. Maksbay aytıp atırıptı. Lázgiden bolsın deydi. Meniń kelinshegim lázgini jaqsı kóretin edi deydi. Bárekella. Marhamat, qánekey. Xorazmnıń lázgisi. Aǵası Bahadır aǵa. Sálken lázgi boǵızmań, qız ishmeń birdam, birdam. Sálken lázgi boǵızmań, qız ishmeń birdam, birdam. Lázgini lázgi dep oynań, áy, lázgini lázgi dep oynań. Hár sóylep hárdem, hárdem, hár kúni birdam, birdam. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz boy, boy. Wah, hey, yosha, masqara. Wah! Istemeń bu bir jadu, lázgi, lázgi mazmun. Istemeń bu bir jadu, lázgi, lázgi mazmun. Lekirde kishti mazmun, lekirde kishti mazmun. Hár sóylep hárdem, hárdem, hár kúni birdam, birdam. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz boy, boy, jaqsılap, jaqsılap oynayıq, hey! umtılaman. Diywanam Áshirapiyimnen úsh qutına ne bar? Sóyle maǵan, ay gózzal, kimdi súyapsań? Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz kel beri, hey, qara kóz kel beri. Hey, yashamısızlar, ha? Hadi. Asa. Asa! Hey, baqqa kirgen balamlar, asa kirgen adamlar. Baqqa kirgen balamlar, asa kirgen adamlar. Adam bolsań ádeti ózinen ketedi. Adam bolsań ádeti ózinen ketedi. Sóyle maǵan, ay gózzal, kimdi súyapsań? Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz kel beri, hey, qara kóz kel beri. Ay, raxmet, raxmet. Mına Lázginiń izi tezlesken sayın mına. Bir jerge kirgizgen eken. Balam, úlken jigit bolsın, toylarıń toyǵa ulassın. Baxıtlı bolsın, Alla. Ne aytamız? Ya Alla. Qalay, jaqsı bolıp qalay? O, ana ósem. Mına maǵan berdi. Maǵan beremen dep edi jańa birinshi. Mınaǵan saǵan ba? Ana jaqtan toqtap turıń dep. Ay, soǵan ılayıq jeńgesi barın biledi da. Formaǵa qara, formaǵa, formaǵa. Ay, Aynur, Bázip, Toma. Ne urıssın? Ashpam aytsın, ashpam bar ǵoy, ashpam. Qáne, ashpam? Ay, Bazashpa, jańa noǵaylar mende de otırma dep atır ǵoy, ne boldı? Al, basası hesh kim joq. Al, yaǵa, adam joq soǵan. Xosh, boladı. Telefon túsip ketken eken. Sen de Bazash, o jaqtan kel. Ana, qaysı? Aral, Ilmish. Aral, Miyram, mına baslap atırǵan toylarıń oń bolsın, balańız ústine bolsın. Toylarıń toyǵa ulassın, usı balańız úlken jigit bolsın, awzıńızǵa as salatınan qızlar bolsın. Ózlerińizdiń usı ata-eneńizdiń jolın berip, úlken bir baxıtlı semya bolǵaysız. Sol tabıs bolsın, amanshılıq bolsın. Sol dasturxan hámiyshe toylarıńa jayıla bersin. Bizler hám úlken-úlken toylar bola bergey. Áwladlarıń aman bolsın. Sol aldında mamań, ata-eneń aman bolsın, Aral aman bolsın. Sol aǵayin-tuwısqan menen mási bolsa qatnasıp, oynap kúlip júre ber. Sol balań baxıtlı bolsa, úlken jigit bolsın. Hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkiziw nesip etkey. Sol toylar toyǵa ulassın al. Baxıtlı bolsın. 100% qosılaman. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Mına balamız baxıtlı, taxtlı jigit bolsın. Bárhama kóriseyik toylarda, jaqsı kúnlerde kóriseyik, yaqshı ma? Dasturxanıń bári tolı bolsın. Sol kórgenimiz toy bolsın, jegenimiz qoy bolsın, usınday más bolıp júretin densawlıq bolsın qızlar. Taxtakópir. Mınaw Qazaqdárya. Qazaqdárya, toy berip atqan ekenseń, mına bir wazıypadan qutılıp atsań, sol. Dárebay aǵa. Oń bolsın, toyıń toyǵa ulassın, usı jigit úlken jigit bolıp, almasa aman bolsın. Mamamlar biledi, mamam házir bárin. Ne quwanısh bolsa, bárin teńdey bólise bereyik. Hámmeniń úyinde toy bolsın, jaqsı kúnler kóp bolsın. Ámiyin, ámiyin. Al, ana, qaynapańnıń qızı ayt. Leninabad jerden kelip otırsań ǵoy, ayt al. Ayta ber. Ayt, ayt. Ayt, ayt. Qádirli. Toylar toyǵa ulassın, Qudayım baxıtlı, usınday jaqsı kúnlerde otırayıq. Mine, Aral, Elmira oń bolsın, balań úlken jigit bolsın. Áde elge belgili kimniń balası, Aral, Elmiranıń balası degendey ataqlarǵa alıp bere bersin. Úlken jigit bolsın, oqıwǵa barǵan toylarına da keleyik. Mına hámme otırǵan Qaragózlerdiń úyine barsaq, bárqulla toyǵa barayıq, jaqsı kúnlerine. Jamal bilmeydi ol. Jaqsı tileklerdi aytıp atırsız ǵoy, jaqsı tilekler bári qabıl bolsın. Atqarıp atırǵan balańız úlken oqıwlarǵa kirsin, Qudayım awzıńızǵa as salatın bir jigit bolsın. Atı shıqsın bir mına qaraqalpaqqa bir úlgili bir jigit bolsın. Hámmemizdiń úyimizde usınday toylar bola bersin. Jetkersin hámmemizge. Aqterektey jerden kelip otırǵan ayta qoysın. Shımbaydan kelgen adam. Ayta berme, boldı. Men júdá, mennen burın aytıp qoyadı. Onıń ókpesi birinshi turadı. Kórdiń be? Ay, sennen burın bu jaqta úsh ájapası bar, minekey. Ne deymiz, oń bolsın. Ashpa, oń bolsın. Ashpa, oń bolsın. Ne deymiz, toy bolsın úyińde. Pákke toyǵa kelmeymiz. Dasturxan tolı bolsın, tanısqanımızǵa qursanman. Qatnasıp otırayıq, máńgi bolsın. Alıp qaldırmay. Yasha, toylar toylarǵa ulassın. Aral, kim, Mira? Oń bolsın, jas úlkenler. Nege barsaq, jaqsı kúnge barayıq. Áwmin, aytqan. Shımbaydan kelip otırǵan qız aytqan eken. Ayta, ayta. Ókpe joq, anaw neme joǵın ayt. 75 penen ayta qoysa, ol raxma keldi ǵoy, mashina bala degen. Maǵan qatalıp turǵan eken ǵoy, sen ayt. Men ayt, sen ayt, men ayt. Ay, sen kelip otırdıń ǵoy endi. Ay, sen bezin biykesh qılıp jiberdiń. Ay, sen ya, iship jiberemen dese, házir iship jiberemen dese. Давай, oqı. Al, mine, kúnde jaqsı tilek aytıp atır. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Mına musılman bolıp atırǵan balamızdıń Qudayım, ne deymiz, bir jaqsı, baxıtlı, taxtlı jigit bolsın. Babalarınıń jaqsı kúnlerinde otırıw nesip etsin. Hámme waqıt hámme úyine barsaq toy ǵoy, basqaǵa bara bergeymiz. Ya, boldı, sen ayta qoysań. Úsh bala she? Kele ǵoy, kele ǵoy. Biz ayta qoyıń tórkenge. Aral esitsin. Aral, Abdeshe qasında barıp tura qoyshı. Ya, Aral, Aral qoy. Zorǵa shaqır. Aral, sen ishpeseń bolmaydı. Ya, ya, ishpey-aq qoy. Ya, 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 ya. Elmira, seniki basqa. Elmira, seniki basqa. Seniki basqa. Al, júr. Al, toylar oń bola bersin. Aral, Elmira, balalarıń jańa musılman bolıp otqan ekensiz. Oń bola bersin. Toylarǵa kele bereyik. Sol pákki toy, sol pákki toylarına kele bereyik. Amanshılıq bolsın, usı jerge kelsek, usı úylerge, toylarǵa kele bereyik. Shańaraǵıń hámmeńizge baxıt tileymen al. Kimniń úyine kelsek, toylarǵa kele bereyik. Aral, Elmira, toyıńız qutlı bolsın. Usı balańız úlken jigit bolıp, toylarında, jaqsı niyetlerinde otıra bereyik. Kútip atqan úyge de raxmet. Sizler usınday toylarǵa kele bersin. Hámmeńizdiń úyińizde usınday shańaraǵıńızda súnnet toylar kóp bolsın. Jaqsı, endi baslar qabıl bolsın. Elmira, Aral, toylarıńız oń bola bersin. Balańız aman bolıp, qızıń teńindey kóre ber. Úylerinde sol pákki úlken oqıwǵa bergen toyında otıra bereyik. Hámiyshe usınday tolı dasturxanda quwanıshta otıra bereyik. Genje ayt. Yaq, sen. Ne deymiz, Aral, Elmira, súnnet toy berip atqan ekensiz, oń bolsın. Mına ósip atqan ulıńızdıń qızıǵın Ivan sen de kóre beriń. Elge elewli, xalıqqa qalawlı, ráhát azamat, márt jigit bolıp jetilsin. Usı úyge kelsem, jaqsı etip toy etip bereyik. Hámmeńizdiń úyine, semyasına baxıt, awızbirshilik, bekkem densawlıq tileymen. Qalay? Aman, qalaysız? Jaqsı, qalay? Al, aq ketpey barsań endi. Úyine sal. Jaqsı, Arala, oń bolsın. Balanı qolın hadallap atsań, sol oń bolsın, bawı berk bolsın. Sol pákki toylarında usınday toylar menen, aǵayin-tuwǵanı menen, sol jaqsı kúnlerde toy-tamashada otıra bereyik. Aǵayinshilik máńgi bolsın. Al, aǵayin-tuwısqanlar. Al, kóp raxmet. Sizlerge toyǵa barayıq. Toyǵa qoyarsın. Raxmet, inim. Toy bolsın, úylerde. Tashkentte júrgende keyin Qaraqalpaqstan ishinde. Jumısshı shaqır. Ya, joq, ol ayta baradı. Ol jańa qonaq aralap ketkennen keyin. Ol kiyat sálemlesip edi. Ya, mine ana bala bar ǵoy. Ya, ol hesh qanday. Ol basqa, ha? Ya, Elmira joq, ketip qalǵan ya, qonaq jayǵa. Aralawı ketip qalǵan da. Ol qurdan-qur aytıw bolmaydı maǵan. Endi iyesi joq ǵoy endi. Iyesi joq bolsa aytpayman. Iyesi joq bolsa toyǵa kelmewim kerek ǵoy men. Haw. Kóp bersin, bereketin bersin, mına balalardı jańaǵıday mına nesi bolıp atqan eken, toylar oń bolsın, uzaǵına quwansın, balalar baxıtlı bolıp, úlken jigit bolıp, sol jigittiń eń úlken shıńlarına shıǵıp, bári toylarda áwmiyin júre bersin da. Jigittiń tilek aytadı. Men tilek aytayın ba? Tilek berdik ǵoy. Al. Bir toba degen. Ya, Qalbay. Al, mına jigitler, mına kim нормальный, bári нормальный emes. Al, mına toyda toy qılasın, mına biziń Ilmishtiń balaları baxıtlı bolıp, kúnniń aytıp otırǵan tilektiń bári jete bersin. Ósip, ónsin. Sol senlerdiń aldıńızda aman-saw júrsin. Soń bári baxıt toylarında bizler hám mına júre bereyik. Al, amanlıqqa. Raxmet. Endi bilmey qaldım onı. Kim? Tóre qudaǵay? Sen házir jáne bir jerge ketip qalayın dep tursań ba? Awa. Aytıp júre ǵoy. Onda men bir tilek aytıp qalayın onda. Aytıp júre ǵoy. Men hám onda bir tilek aytıp qalayın. Onda biz de aytayıq. Aytıń. Qoyıp turıń, qoyıp turıń, aǵa. Sol sebepshi. Oń aǵa menen apamız kelgesi. Al, oń bolsın. Bala jete bersin. Úlken jigit bolsın. Qanday aǵa menen Ilmishtiń ómiri uzaq bolsın. Balam úlken jigit bolsın. Toy qılasın sol. Oqıp atırǵan jaqsı niyetlerdiń gúwası bolayıq sol. Aslam sol, awıllaslarımız jaqsı bolıp ketsin sol. Mına dástúr uzını uzaǵına jaraysın sol. Sol toy nesip etip, toyda toyǵa ulasıp, sol jaqsı niyette gúwası bolıp júre bereyik, sol amanshılıq. Nesip ete bersin. Bilemen, ishke kirmeydi dep, kitte awırıp qalmaydı. Ańla, ya, ya, ya. Ya, вот, awa, sóylestim. Al. Sol Borekeńmen sóylestim. Ya, bılay. Aǵay, mine, Qudayım kópten árman etken, Qudayım bergen ulıńdı úylendirdiń, aqlıqlı boldıń, etegiń aqlıqtıń dáreti toldı. Qudayım endigi jaǵında shawlıqtıń dáretine tola bersin. Qudayım solardı kóriw, Ońǵar aǵa menen birge nesip etsin. Qudayım sol kesek jasarsa toyǵa keleyik. Qudayım, ya de, dasturxan tógerekte, amanlıqta, awızbirshilikte mına jigitler menen birge oynap kúlip jete bir hámmege nesip etsin. Toy toyǵa ulassın, amanlıqta qalıp júreyik. Bir alıp jiberiń endi, endi yad boladı. Alıp bolıp keyin aytayıq pa? Keyin aytaman. Qaǵısırmay qaldım da. Oy, maǵan jaqpay qaldı da, bir adam qaǵısırıw kerek. Toylar oń bolsın, kúnime aytılıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın. Mına qonaq bolıp atqan jigitimiz úlken jigit bolıp, mártebesi bálent jigit bolǵay, ata-anasınıń aldında oynap kúlip, hadal bolıp júre bergey. Toylar oń bolsın jáne bir. Keshlerim, sen búgin sebep penen mına Telmandaǵı mına appaq bekeshimniń balasınıń súnnet toyına kelip atırsızlar. Oń bolsın, mártebesi bálent bolsın, bir kásiptiń mamanı bolıp jetilsin, úlken azamat bolǵay Qudayım. Usı balanıń oqıwǵa barǵan, pákki toyların, úlken joqarı oqıw orınlarına barǵan, oqıwǵa kirgen toyların, úylengen toyların kóriw birge nesip etsin. Mına kúyew bala menen ósip atqan ul-qızlardıń ráhátlerin kórsin, qızıqlı, quwanıshlı kúnlerin kóriw nesip etsin. Hámmeni usınday jaqsı niyetke, toyǵa jetkere bergey. Keshegi hayıt bayramlarımız hám oń bolsın, sharapatları tiysin hámmege. Sol bas-awız qosılıp atırıptı ǵoy mına bayramnıń qabatayında. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda amanshılıq tileymen, densawlıq tileymen. Hámmeńizge araq ishkendey densawlıq tileymen. Baram deseń, baram dep. Baram deseń, baram. Ay, qızlar. Al, kúni menen. Al, mına kúni menen jaqsı tilekler aytılıp attı, hámmesi qabıl bolsın. Mına jatqarıp atqan balamız baxıtlı, taxtlı jigit bolsın, bárhama dasturxanı tolı bolsın, qayaqqa barsaq hám toylarǵa barayıq, jaqsı kúnlerińizge barayıq, Shımbayǵa da aylanıp qaytayıq. Sol menen ne deymiz, kórgenińiz toy bolsın, qızlar, jegenińiz qoy bolsın. Bárhama más bolıp júre bergeysiz, usınday densawlıǵıńız mıqlı bolsın. Densawlıq bolsın, bolsın. Buǵan aytpasın, men qosıp, ya, bala, kózler, mennen. Aytpay qoyayın. Baram deseń, baram dep ayta ber. Ashpa, ay, Ashpa, qosıp jiberiń de. Qanday aytıp qosayın? Tilek. Izlep seni úyden shıqtım dalaǵa. Áste keldim teńiz boyı jaǵaǵa. Kún